Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan sitame kardom pipajir pon-iklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi, tangte birta angton pen arju pon-iktha. Puthot habit akimo kecho pen bangkethom atum apran kedam nang. Monit akai along aning karong arni tokte lapen kachiru nangji apor chipu thekthe. Lasonthotsi behem ahemtun atum isi lapen phangchohem ahemtun isi. La hemtun hini atum habit akimo kecho pen apran dam nangkok. Kedamtang Jangmipo niphai 11 arni Angjok Pani Police Station kaparlo Borjuri Kleng Bey arong amekar Mensing Bey ahemtun isi habit akimo kecho pen bangpho atum apran dam nang dolo. Sonthotsi non jong kedamtang asonthot puthot klangthu voiphit phere meme lapen manghu meme alam. Atheke hako penta kimo kechobomsi vangbomlo sita nangkemandet ke methang aphanta charju meme alamthe. Athe Singhason constituency kaparlo Tarlong Chikung Bey arong amekar phangchohem lethot ta puthot habit akimo kecho pen bangkethom atum apran dam nangji. Tangte kopi apot lapen kopi akimo lo? Labangso alam ahok ma kalima pu karjudamji aphan pherangke abitung atum adim aklong paledamlo. Lason ahut hadak ahem ahemphu atum ahin pen pherangke athengno nangchethandun ke ahoklo lapen bangkethom atum apran dam nanglo lapen inut abangke se chelang ponvoilang pusi nangthan pachinidun. Kethitang atum amen Mensing Phangcho, Longim Phangcho lapen Rajesh Phangcho atum pusi pherangke atum karjupon ahut nangpachinidun. Tangte alanglitum pen pherangke athengno kethanpon alamthe le arjupon-ik lonang. News Desk Report, Karbi Anglong TV9 News. Inutlo lapen adungthu lapu pu neli ingjir kele, matangte lapu la nelok angjirpi asopo lo, latum rit pandam pen thik laso akimo theklonglo ho, laso akimo mane muplong asonthot. Muplong asonthot lo latum abang thik theklonglo nangvailo he. Latum nangvailo ma nangne hem paklang dam pai po man paklang dam lang pu ya le he. Thik laso hem ta madu ta bang ave. Puni ta bang ave, thik han ri dam dui pu. Thik ako lok bang hem bang labang nap pen tong ne hem vangthu le he. Labang ke hordun pache pache po hor karaki dolo. Masi laso akimo bang hala lok bang ke kangto pen mane alam amethang si kangto kangsel de mane dak hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkoklo. Ladak neli hem nangthonkok pen ke bong thik hem si do, ne bong Rajesh akebisi hem dolo. Adungthu bong ta pu hem akesar ta hem dolo. Laso akimo nangthonkok pen latum abang ke hala kangsel tanglo mata di hodi. Laso kangsel tanglo jo, masi latum abang ke cham-et pen thondamkok pu. Laso kangsel tang pen hem nangthonkok latum abang ke chome, ini ta chome kimo kechini ke. Di, hala lok ta kimo kechini pu ajoine latum ta akha lo he, ning bang akha lo masi latum abang ke aning akha pen tundetlo. Latum ketun ke, latum ketun abang ke pilo sonthom. Latum sonthom ketun abang ke bokbok do, hipi do, laso akimo dolo. La sonthom tun mane chani system latum tunlo. Latum chani system tunlo mane, chani system tunlo mane cholo. Laso kecho ke menmen itek pitphi. Ha. Laso kecho ke itek pitphi detlo. Ijo dolo lapen adap latum kam cheklem damlang ha. Adap ta kam cheklem damlang. Ako kam cheklem pen vangthu latum henten anjo thik ancho apor mati ho. La 10 baji 11 baji ke laso apok abang ke iteklo. Laso akimo kecho pojon he. Labang iteklo mane pijo pijo la iteklo. Mane kidney, heart, liver problem, lahai abang problem lo. Masi labangso problem mati di netum ta thik pu mehai pen mane ration card kiti ya bo sar pen kevang lin aja do jo. Masi ne ta hem hanso asap so sar phan dun chom tha pu laso hanso mane nangke-en. Ma hem abang nang hem ajar kan nang dolo mane tong rum rum detlo. Inut aphan ne arju ta kopi chonghoilo di. Ako inut aphan arju ta kopi chong ma aphu so, inut aphan arju ta chong la aphu so. Laso aphu so ta mane kosonsi latum menmen aphu keso rum rum detlo bang ne ta ning matha he. Laso angbong kopine ke pana latum dolo. Kopine kecholong ason latum dolo. Athe aphu keso te menmen bangpi ke aphu so rum rum re detji. Masi laso abang ta ning mathalo. Je latum kopine son dolo pu. Ako netum abang kopu ne mehai atum chingvai thu le kopine pina latum dolo. Neli batar latum keso mal kopi tong cholong de ne ekdom ahi aphi chinglu thiplo jo. Mane dak ahi aphi chinglu thiplo. Laso akimi kecho pa gas he. Apok kanglo, apok, aphu karting apok kanglo, je aning vanglo. Ahi aphi masi chinglu thiplo. Di klem laso si thek mane chibon bidetlo. Logi lok ne netum ako long ne damlo mane tempo khobor lo he. Tempo khobor lo ako tempo nangpothailo ladak pen ke ajo dak pen 5 baji, 5 baji lomlo dak pen netum kepon ho. Ako la Monja, neli bon hon Monja Civil Hospital le he. Latum pen ako saline biji pibomlo ako hadak doctor bang nangkethulo mane nangkedun netum abang dolang te emergency latum an endam oi. Athe kimo kecho ke serious pik. Lake mo pijo pijo ke aning level ke ning hal tek po brain aru klak ro pelo he brain abang aphu taro karu lok te pangcham det bola hala. Athe kimu kang kimu ingcham chodet kimu ingcham chodet tang det lake aphu brain ke aru veng po palam le he. Amatsi latum aphan serious ako tempo nangpathai lo. Tempo nangpathai pen ako latum aphan ta chevan thulo ako monja abang ke dak abang ke nangtum un-e lo. Diphu Medical pon ra admit dam nangpo latum aphan ke palam le. Athe serious o laso keso palam le di. Ako Diphu Medical ponlo hadak ajo abang ke 10:30, 11 baje apor hadak ledamlo ha. 10:30 baje apor hadak ledamlo ako hadak ke hem kesal abang hadak serious avepinlo hadak lake. Hadak abang serious avepinlo direct IC room palu choklo ha. IC room palu choklo. Bong teman bang thom abang ke hadak pilo ketok ke ho. Female ward po. Hadak female ward si palu choklo. Hadak lang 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 ko latum aphan ta bong atum aphan ta un-e. Latum aphan ta IC room si ponok katai konat ma Guwahati tame nama nangtum chilak un ason ponok palam nangtum ta ko kadokave ta keduk saide jo, mane tangka poisa kave henten keduk jo, amatsi netum ta ko lapu kalilo tangte unji meme pu ason ning kakha dole he. Ako AC room ke, AC room along si paluji pu nangtum ke ejo along 1000 pining, 1000 pining palam le he. Seta netum ta la mesen aphan ke matha le, la 1000 abang ke thang alam velong ta e-ok epran ke mesi kenangsot, monit arje ke theklong si kenangsot palam le di. Laso abang ke netum abang palu choklo. Palu choklo hem kesal aphan next pen ko ne second arni netum arju thulonglo mane nangli hem kesal ke avelo un-elo. Ajo dak pen ke 10, 11 pen latum kebeng telo avedetlo. Lapen ke kachevan nang 12, 1 baji hem nangchetoilo. Hem kesal aphan ambulance nangchethaplo, nangpathailo. Ako 2 din 3 din pen aphi dak 2 din pen dak hem bong atum aphan lang langbomlo he dak. Dak langbomlo, latum aphan ta dawai pipi, injection pipi pen latum aphan ta langbomlo un-elo po. Di, nurse atum ta un-elo, sister atum un-elo pu alam le he. Nangtum konat ma chepon un-e pinlo pu alam le he. Athe la injection ta lahai kipi kipi abang ke lang athai avelo jo mane. Tharmit kala langding ejong janglo. Lang thai pinlo. Amatsi nangtum ke dak ke mane nang netum ke dak lang un-elo long kaprek cheponlo. Dak ke un-e nangtum konat ma ponji cheponlo. Un-e pen netum ta matha iphu gorom lok lok dan ma un-e pinlo. Athe netum la-an apoi kachelang aphan la-an apoisa tangka ave netum along. Koson pen ma. Thik ako la netum abang pu nimlo, la pu netum abang ako pu la non MP Thorun Bom di. Pu la sir aphan choningrilo, MP Thorun Bom sir aphan choningrilo, amatsi koson pen nang nangrap vek tha kesung phodetlo. Un-elo jo bo. Thik dak pen choningri pen sir atum nang accept le he kroilo. Alangtum nang accept ajoine netum Diphu pen ha Guwahati, pilo, Guwahati, Dispur Hospital private ha. Hadak cheponlo netum. Hadak chepon pen ke hala dak kachepon anong ta brain abang luchoklo aphu hedi. Paso mal abang pangcham melo dak ta mane iphan ta eri kekorji pu ason asap ta kimu chok ke halaso kimu ingcham me chote asap to ingcham me brain ke alu ta asap monit atum ke asap do chemane dolo mati. Laso ari imbalance ketul kesak dolo iphan eri nangkekorji henten ason charteng dolo he. Kai nangtonte ata me methang itum aphan ta me nangton kangton kangki dolo jo. Hadak atum aphan ta nurse atum ta asap to kaphere dolo he. Charteng pachetana so la asap to aphu aru klang mati. Nurse atum ta dak biji saline pi ta mane lason kong nang aso abang si charteng rel mati di jadi. Hala kimu chodet pon asap to brain abang ke aphu hingno hi son so dukong mati. Ari kok helo mane biji saline ta dak asap to dum lo. So pen ke ako dak ejo arnisi langthulo he. Next arni abang age de Diphu pen pon abang 9 tarik ponlo. Hadak pen ta lelo. Ejo arnisi padak padolo, ejo arnisi pen abang ke achithi chedeng pelo. Pu la nelok asopo, di, pu nelok angjirpi asopo pu abang ho, pu West pen ho. Dak si dobom so Sorong ro so pu Saint George Mandai lo, amatsi dak si dobom apo ta ave. Lapen ke apo ave chot ta kali mane, laso chethan le la-an ta neli la-an ta ding dam oi lo, neli ta laso apo bom pen paso lo ma ke. Kimu si kedo laso kimu ma amen abang thek un ma? Laso kimu abang ke neli ta amen abang ke chinilo de. Amen nangchinilo ba amen nangthan thekthe. Athe laso kimu doctor atum, sister atum, laso poyon doctor atum do sonphli kimu nangprak nanglo. Laso kimu ne pangthekdunlo, laso kimu chochodetlo latum ke. Amen abang ne thekthedetlo, akimu amen abang ke chinine. Kopi rong anta laso kimu abang ke? Laso kimu ke ne ke jahat ta vangtap lake. Non son chainong isi along kopi, non son along kopi, habit haran ta vangtap lake. Laso kimu along son ta thot nang mate ho. So mar atum abang ke paklang dam nang pusi hevan dam he. Lalo. Tangte akhei isi alam nang-arjulang. Alanglitum labangso kimu kechodet abang pen bang ko-an kesung kepho lapen alanglitum kedamjui atum amen kopi pilo? Lalo kedamjui pu amen abang lahenlo ho. Aphrangsi kedam pangcheng neli ba ne hem neli hem ke sar Mensing Phangcho inut damlo, dak Diphu Medical pen damlo. Adungthu second dunthulo. Arni ke isi avelo. Adungthu dunthu abang dak private lang hedi netum dak Dispur Hospital private dak pen chelangthulo, dak ta un-edetlo, avi kan pijaplo un-edetlo. Laso adungthu ke Longim Phangcho pu dunthulo. Adaplo lake, adap 6:30 lomlo kedam. Adungthu ako laphan postmortem na sek ta, pu netum ta postmortem kedamjuilo jo. Ako phone nangle thulo pu saline pine pibomlo he, bi ta pibomlo, ason son abi ta pibomlo ta un-edetlo. Ako arni hingsam apor abangke neli bong min abang ta damjuilo. Rajesh Phangcho pu. Ante non nangli men abang nang Neli men Bidor Sing Phangcho pulo. Oh, kadokave abang kethom pi lo de. Mensing Phangcho asopo lo. Asopo lo. Dabam lo. Ante non la Guwahati Rongsopi Hospital along koson nang mong mai koson la apran nangkedun mesen lo ma mate koson lo? Non nalo. Nang bom aphan abang. Mane bangphli, ha, keso bangphli. Bangphli pen ke inut abangke rengpo. Labang aning chethelo. Non keso langbomlo laphan abang ha, Guwahati, Dispur private hospital si dolo, labangke ning chethelo he, thekang longlo ke jo. Mane itum ason asap so lang ning chingchuno rengpo labangke. Labang thom abang avelo. Dam rum lo. Ke non laso ahemtun along non kedobom ke bang ko-an dolang? Laso non kedobom pulo tangte dak ke arleng ke avepin lo. Roklangso along APHLC asong ahin pen vote kehang amei kangnipon. BJP, Congress, ASDC asong pen che-osi don 30 sosi ahemtun atum APHLC asong along chepa-okdun. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha kethom Chinthong constituency keparlo Roklangso polling station along APHLC asong ahin pen vote kehang amei kangnipon. Bangso amei along Sonjoy Ingti ahin pen mei chariponsi kevangji MP kilik along ongdung vote pen kapahaiponji aphan pura chingki chethanpon rinti. Sonsi pining 2024 aningkan MP kilik ahut ke Roklangso PS along abang ke Sar J I Kathar si haivekpo puta ningjepon. Lapen ke ex APHLC a candidate Sar Im Teron alangli BJP along kedun abang ke Chinthong along APHLC asong thangnat kanahok ta ave pusi Chinthong APHLC asong along Secretary Chandro Teron ahin pen ningjepon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun akehai Habe Lijang, Longki Timung lapen Chinthong Constituency Committee Secretary Chandro Teron atum chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. News report, Karbi Anglong, TV9 News. Jasemet pet dak pini Roklangso a polling dak Chinthong constituency keparlo along ongdung 40 above house adon, don 40 sose adon atum prekjam rat chari asong along, rat chari asong pen dak APHLC asong along nangchepa-okdunlo. Lapen nelitum kachingki kachethan along pen nelitum kachini ke alanglitum development amen pen le labangso APHLC along kevang kali, alanglitum akar-i ke Hemprek. Lapen inglong arat chingthur nangji lapen inglong akhei jokvan nangji lapen Sixth Schedule ingtang nangji pu ajoine si alanglitum National Party along che-osi dak APHLC Regional Party along nangchepahamphangdunlo. Lapen ke ASDC atum ta methang asong aphan chiki un-elo pu chemathasi non rat kachitu muchot lapen kehaiji angring kethetan APHLC asong along si vanglo. Lasi alanglitum aphan nelitum dak Chinthong a-CC a-committee penlo lapen nelitum LAC committee pen nelitum alanglitum aphan dengpon pamelo lapen alanglitum aphan ning patheto. Jasemet pet pen penang an atum ke non la symbol lo la kisi kedokok aphuthak kemanghu do, laso aphuthak klardak pen than pachini tha te. Oh, la kisi abang ke non abang ke kechengsi ke aphrang ke toss arjanlo, seta BJP arat chari asong atum alangtum chechini pamelo, nelitum ke non apho election ke haihelo. Haihelo pu chini pamesi alangtum Himanta Biswa Sarma abang ke GSP asong, lake dak Karbi Anglong ke ave, lake Kokrajhar. Kokrajhar alongsi labangso party do. Bonsitame dak APHLC atum ke toss arjan pu chini lorsi alangtum hala registered party mati di GSP atum ke. Lasi latum aphan ke dak Karbi Anglong along vandetsi nelitum APHLC arjan abang nangpacheraidetlo, latum aphansi pekdetlo. Lake nelitum bidi kanglim kalilo, lake theklorlo, lake APHLC aphan nangpanahokdunji aphan. Seta non aphi nelitum aphan nangpi ke kisi arjan. Lasi BJP arat chari asong atum jong hele bor-i seta non ke Karbi Anglong atok anu arat ta non ke lulelo. Lasi nelitum apor adopiklang, nelitum chethanbomlo lapen non ke kachinisi kong non ke kisi arjan si APHLC atum ke a-symbol lo puke manghuhelo. Lapen kisi arjan si jokvekpo, kisi arjan pen jokpo lapen J I Kathar alongsi dampo lapen J I Kathar ke haivek chaipo lapen kehailo pulo tangke Karbi Anglong akar-i thektik, labangso komantu arni pen kar-i thektik a-Hemprek ke lake ningkan hini kethom angbong mesi palongdun lokpo. Lake rat aphan nelitum pen non pen ta than lamchak pilo lake. Aphrangsi nangmen than pachini tha te. Neli men Harsing Teron. Nangli aphrang ke nangli BJP alo asong alongsi keklemdun pusi arjulong. Ante nang kopi aning kachethe pensi APHLC asong along kejoin lo than pachini tha te. Mane labang lason iklo ho. BJP sorkar ruling abangke alongtin along kethan ta development amukha pusi than-iklo. Amat neli ta do kedodun-olo. Ta non abang neli dokdedetlo. Development lo ke epok rengvok aphan kali, rat ke thi-ang atenglo. Amatsi neli lam chematha thulong ton. La longri longpat, state amukha, Sixth Schedule amukha, lahai nangji mo Karbi atum ke kalite virdet pu ajoinesi neli BJP pen che-obupsi, arpu pen che-obupsi, pu isi asong alongsi chepa-okdun-iklo. Lasi pu sar atum kadokave le pini neliphan nangdengpon-iklo, amatsi klemdun-ik rapet pusi ingthelo. Ya, nangli BJP asong along kopi arpusi klem-ikbom lo? Dak Roklangso along Vice President. Vice President. Karong along ta BLC Secretary. Nangli BJP along dobom ahut ladak Roklangso a-PS along lo ladak kopipi asonsi development kevan-iklo than pachini tha te. Development amukha ke hala lang, pini JJM alang isi van-iklo. Pen Rongkerset isi vanlo bong. Penang. Lahini pen neli thekdun-iklo ke. Tovar haihui? Tovar ave. Ave, lahini pen. Ta. Pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, dome thekme.